Hai teman, kita bikin sop sosis endul yuk. Ini bahan-bahannya ada bawang yang nanti kita tumis sampai kecoklatan. Lalu ada air direbus. Masukkan semua sayurannya, jangan lupa sosisnya ya. Masukkan juga bawang putih gorengnya tadi yang udah ditumis. Bumbunya juga secukupnya semuanya, garam, kaldu bubuk dan gula pasir. Dan ini terakhir ada daun bawang dan siap disajikan kawan. Ini enak sekali, selamat mencoba.